Di pagi hari, pria ini mau ngambil sesuatu di kulkas, tapi pas ditutup malah kebuka kembali. Dan ternyata udah gak bisa ketutup lagi, malah gagangnya patah. Sampai kulkasnya kelihatan nyesel karena dia rasa udah gak berguna lagi. Lalu dia mutusin buat pergi. Pas di jalan dia lihat ada kulkas baru. Dia diketawain kayak gitu. Pas itu pria ini gak sengaja nemuin jejak kulkasnya. Terus dia nanya sama kulkas yang tadi. Malah mereka gak mau kasih tahu. Tapi untungnya ada yang mau ngasih tahu dia. Sampai akhirnya dia ditemuin tuh sama pemiliknya. Ternyata pria ini bukannya mau ganti kulkas yang baru, tapi dia beliin sesuatu supaya kulkasnya bisa digunain lagi.